Ende si podaon sian si etan anak ni si Eska. Sai ede honokuma aka asini Adonai. Sai ende honokuma aka asini kohani Adonai sa leling na. Sai pabotohon ni pamangakuma hasitongan mi masudut-sudut ai nikudo. Sai lama jadi hodo asini kohai sa leling na. Mako jahan yaka banua gijang do hasitongan mi. Nunga ubai badan tuna pinilit ni rohaku, tunga bola hu uarion sidau na posoki. Go disa leleng na do pahotoku pinopagmu, jala paulioku habang sami maksudut-sudut sela. Jadi dipuji akabanua gijang do halongangan binahinmu ale Adonai, nang hasitonganmu di luhutan yaka na badia. Tung isema di awang-awang tu doson Adonai, tung isema sian aka anak ni debata doson Adonai, debata na soka situtu di luhutan yaka na badia, jala tongam magadopun sude ada akan nahu maliang ibana. Ale Adonai debata zebaot, tung isema songoko bagogo ale Adonai, jala hasitonganmu humadiako. Hodo gumom hagus sangon ni laut, molom manai akagalubang na hodo pasohon. Nunga digopuhiho rahap songon halak na tinapul. Di paserak hodo akabusum mahite-hite botohon ni hagogonmu. Kok di hodo akabanua gijang, kok di hodo tanoon, nang poktibion rodi isina, hodo paujakon na sida, utara dohot dangsina, hodo jumadiotsa, tabok dohot Herbon, magalop-olop mida goagmu, magbotohon na gogodo ho, gogodo tanganmu, tibuldo siamunmi, hati goran, dohot uhum do ojahani habang sami, asini roha dohot hasitongan patujodo ni bohim. Magtua ma bangso na uboto olop-olop, aka na magpangalaho di bagasan hati ni bohim ale Adonai, se magolop-olop do na sida manipatari maghite-hite kowamu, jala tibul do na sida hinorhon ni hati kokanmu, ai hodo saudara ni hagogo on na sida, jala hinorhon ni habasaon mi, do manuarang taduk nami. Asian Adonai do lebu-lebu nami, jala sian nabadia ni Israel do raja nami. Ujui makatai doho di bagasan alatan tu akka niasianmu, jala nimmu do, nongahu pasahat panggurupion tu sada ulu balang, nungahu babakit sada doli-doli sian bangsoi. Nunga jupangau si Daud na posokku, nungahu miahi ibana, dohot miak habadiauki, saitong do, donganan ni tangakku ibana, nang botohonku, magogoihon ibana, nasotu pao ojaro ni musu ibana, manangku pao ni anak di hajahaton ibana, saikopohatku do akka alona magadopon ibana, jala gagehonokku do akka nama kosom ibana, jala hasitongakku, dohot asini rohaku mandongani ibana, jala manuarang do sogot adukna maghite-hite guahu. Jala papayokku tangan na tu laut, jala siamuna tu akka sungi. Ianggo ibana juwona maau. Damang doho debataku dohot pakta no batoan di hatuauku. Au pe bahinoku do ibana si hahaan na tumibul siat aka raja ni tanoon. Go disaledeng dilelena payanoku di ibana asini rohaku, jala sai hoddo padaku tu ibana, sai papeoku do pinopagna ro disaleleng-lelengna, jala habang sana matua langit. Molotung ditangihon aka anakna patiki, jala dang mapangalaho di bagasan aka umhu. Molotung diramuni nasida aka turaku, jala dang diradoti aka tonaku,
Jadi luhonokku ma pangalaosi nasida maghite-hite lising-lising dohot hajahaton nasida maghite-hite aka paksorion alai ago asini rohaku dada usatokku siani bana jaladang oseokku hasitongaki jaladang ramunaku pada naubaini jaladang ubaoku naguasian bibirku. Nunga pola huuarion sahali diha badioki molotung gabusaku si Daud ikon saleleng nileleng na do pinopar nai jala habang sana songon mata niari di joloku hot do ibana saleleng-leleng na songon bulan jala sitong do sitidangi diobun sela. Hape anggo nuaeng ditulakkon jala dibolokon hodo tarimas doho topak na miniahanmu. Nunga diupir ho padan tuna posomon, nunga diramuni ho tupal na itu tano, nunga diputasi ho sudi aka hadang na, nunga magagar aka partano batoan nai di baiko. Sude akapa modus mamupusi ibana. Majadi sele-sele soniaka hobarna hudu libana. Nunga dipatibur ho siamu niaka alonai, jalang maglas ni roha sude musunai di baiko. Akup ni nunga dipabarik ho baba ni porang nai jaladang magnangon ibana di bagasan tong tangan di baiko. Nunga dipesakon ho hado haron nai jala ditenggalikon ko habang sana tutano. Nunga dipajepek ho ari-ari ni haposo nai jala ditujuk koko tu ibana hauraon sela sadia lelengon ale Adonai tabudi honotmu dirim toktong sai magjibu-jibu murukmu songon napi sai ingot ma pola sadia ma umurmu puasa matung magopo panopam di manisia sudena tung ise mabawai na mangoru so idaona hamatean tung tagpaluasa todinai sia tangan ni banuatu sela di dia do asini roham akana jolo ale Tuhan akana ni wairon akan naung ni warihonmu tu si Daud di bagasan hasitonganmu. Saya ingot ma ale Tuhan haurao ni akana posomon pangusukku disudi aka bangso na sai torop di bagasan na puakku. Saya mangelesi do aka musuh male Adonai sai mangarehi aka bogas na ni na miniahanmu do na sida pinuji ma Adonai sareleng-leleng na amin amin.